Kampangi ya Luzolo betokeza bisa na mutindu yemefwa na ndentumwa ya patriarch na viziti na mbanza Kalemi yina bomi yidika sambu na nsuka ya ngonda ya yuni yai. Viziti ya ina mbanza ya Kalemi ya dizanga. Kisika ya kibansala ya bantu mpe nzila ya kukutana ya bumosi ya kimpeve mpe ya kinkulu metula manansi ya kidimbu ya bumosi ya santu mpe ya feti. Kalemi mayaka yai ya kele na kati ya masa ya Tanganyika yina bome sonikaka na lisiti ti bangumba ya Katanga yina ke disaka keswaswanaka na kikesa ya kuikwama na yandi. Sambu na viziti yai ya ntete ya tata ya batata na insi ya Kalemi ntumwa patriarch takwenda tibantumwa iya ntumwa Odon Mulamba ya mbanza Kinshasa changu ya Mudindu, ntumwa mfano Desire ya Kivu ya Nene, ntumwa Lubanda Godefroy mbanza Lubumbashi, ntumwa Mwilambwe Deogracias ya mbanza Pweto. Mambu mingi ya mfunu Tavanda na Ntwala ya Kisalu ya Kinzambi yina bome yidika sambu na lumingu. Yuni 29 2025 na suka ya balunduku ya ketadila mambu mingi ya Nzonkanda Lubuye banda na ntangu ya 9h30. Lukutakanu ya kutunga na banganga Nzambi, lukutakanu ya Kimpangi Tibaleke na nkokila ya nene ya miziki sambu na kutumbula zina ya Zulu Kibeni. Bika beto tula maboko na